Hi, kakabsat. Good evening. So, at dating nagsaludsod kanya. Kasano kano nga ti maysa nga agdungdung mo ket paano kano nga mapagtibay ti relasyon da. Ti panawon tayo tatta no mapanpansin yo mapa artista, mapa mahirap, mapa mayaman, halos amin agsisinina da. Agdindinungo pero no sumaruno nga aldaw, makabulan, matawunan, ket maamuam ton nga nagsininadan. Iso ti sagot ko, ti damag mo kabsat, may isa lang ti sikreto. Ibagbagak man kanyam nga pilyem ti tao nga inayayat na ka, pilpilyen na ka, tano ajay relasyon yo ket agbayag. Apay madiyo nga mapanpanunot nga idi nga panawon ni nanay ken ni tatay tayo kaskada apong tayo ket madimat uso ti agsinina. Gamin ti sikreto na ket kailangan pilyen yo latta ti maysa ken maysa. Madi dapat nga sumuksuko ti maysa kanyayo uray pay nga sumampet ti problema. Dapat solusyonan nyo nga parehas. Madi nga solusyon nga umalis ti maysa kanyayo. Madi solusyon nga talikudam ti partner mo. Wenno agbirok ti sabali no adda ti madiyo nga pagtintin na rusan. Tandaan nyo kakabsat, amin tayo ket tao laeng agkamkam mali. Uray sika nga agbuybuya ammok agkamkam mali kamet madilang ajay partner mo. Iso ti mai-advise ko kanyam ket no nagkamali man bilang ata asawam wenno ata nobyo or nobyam ay naket pakawanam adda nga masaktan ka lalo no nasakit nga talaga ti inaramid na ni partner mo. Pero syempre tao tayo lang garod, amin tayo ket agbabasol ta tao tayo laeng madi tayo nga perpekto. Ngem adi nga rod no sika ket sumuko nakitam lang di pagkakamali na madimon nakita jay kinamabuti na ke ijay mapan jay pinagsina enya natarasam kabsat jay bagbagak awan ti perpekto nga relasyon. Adda nga talaga ti dumteng nga panawon nga agapa kayo madi kayo agting naros kakasjay nga talaga ti relasyon kabsat ibagbagak kanyayo. Dapat no apan ti kasta nga sitwasyon pilin nyo nga nalalaing ti maysa ken maysa. Kasjay matlaan ket agapa kayo pero dapat ti maysa nga aldaw no aji nga nagapaan nyo ket dapat masolusyonan yon. Agtingtungtong kayon no kasano yung nga solusyonan di problema uray inyaman ata wenno nyata gaputi babae, gaputi lalaki or third party wenno gaputi problema ti kwarta tawang kwartayo or uray inyapay. Amin ata kabsat dapat pagtungtungan nyo, kailangan solusyonan nyo nga parehas. Madim dapat nga kim-kim-kiman laeng, kailangan agtinungtong kayo solusyonan nyo ti problema yo. Tano adi pangarap mo nga eternal love, forever love ket adda kanyam hanggang nabiyag kayo ti rabaw ti daga. Ata lang kapsa ti ma-advise ko kanyam dapat pilyen nyo ti maysa ken maysa. Dapat awan suksuko dapat no agapa kayo pilyen nyo lattang agbin nate
solusyonan nyo. Ganyan. Bye-bye!